Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz web seminerimize. Sesim geliyor mu? Önce bir ses testi yapalım. Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Sesimi alıyor musunuz? Şu an LinkedIn, YouTube ve Facebook'tan canlı yayındayız. Mustafa Bey, sesim geliyor mu? Bir ses testiyle başlayalım. Evet, sesim herkese ulaşıyor anladığım kadarıyla. Arkadaşlar, web seminerimize hoş geldiniz. Bugünkü web seminerimizde yüksek performanslı sıvı kromatografi sisteminin teorisi ve enstrümantasyon webinarını işleyeceğiz. Ben Orhan Çakan, Lab Akademi kurucusuyum. Birçoğunuz beni geçmiş web seminerlerinden tanıyor. Uzun bir ara oldu. Uzun bir süredir webinar yapamıyorduk sizlerle. Hoş geldiniz tekrardan. Bu akşam burada yine güzel, yoğun bir katılım var. Evet, ben birazdan ekran paylaşımı yapacağım arkadaşlar. Başlayacağım. Ekran paylaşımından önce birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Eğitimime katılımınızdan dolayı sizlere bir katılım belgesi veriyoruz. Her webinar katılımından sonra. Bir link paylaşacağım. Orada 2 adet soru olacak. Eğitimi katılımınızı belgeleyebilmemiz için. O 2 adet sorunun ikisine de doğru cevap veren herkese ve mailini doğru yazan herkese eğitim katılım belgeleri gönderilecek. Yalnız 1 ay sonra gönderiyoruz belgeleri. Yoğunluktan dolayı, çünkü ciddi bir webinar yoğunluğumuz var. Anlayışınıza sığınarak bu 1 aylık süreyi sizden beklemeniz konusunda rica ediyoruz. Sonrasında sertifikalar size ulaşacaktır. Ulaşmaz ise info@labakademi.com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Evet, bir genel katılımı, bir profili görmek istiyorum. Şu an halihazırda bir sektörde çalışan arkadaşlarımız var mı webinarda? Genel sohbet ekranından yazabilir misiniz? Çalışıyorsanız nerelerde çalışıyorsunuz ya da üniversitede hangi bölümlerde okuyorsunuz? Yoğun bir kayıt vardı listemize. Çok çeşitli alanlardan katılımlar vardı. Ben de açıkçası şu an kimler izliyor bizi merak ediyorum. Eczacılık, kimya, biyomühendis, lisans biyomühendislik, eczacılık, moleküler biyoloji. Evet. Çok güzel. Yani birçok alandan bu akşam HPLC webinarımıza ilgi var. İlginizden dolayı teşekkür ederiz. Kimya, yüksek lisans organik kimya. Evet, HPLC çok yoğun alanlarda kullanılıyor. Artık günümüzde neredeyse kullanılmadığı laboratuvar yok arkadaşlar. Evet. Güzel. Tıbbi biyokimya okuyanlar var. Evet arkadaşlar, ben ekran paylaşımıyla webinarı başlatıyorum. Katılım da aşağı yukarı %50'yi geçti. Şimdi ekranımı paylaşıyorum ve webinara başlıyoruz. Pardon arkadaşlar, öncesinde. Evet, sizlere bu akşam yüksek performanslı sıvı kromatografisi, HPLC teorisi ve enstrümantasyon webinarını sunmaya çalışacağım. Yaklaşık 1 saatlik webinar olacak arkadaşlar. Genel hatlarıyla HPLC teorisini, kromatografi teorisini, HPLC'nin bileşenlerini ve yaygın kullanılan dedektörleri ve ayırma mekanizmalarını bu akşam sizlerle incelemeye çalışacağız.
Genel başlıklarımız böyle. Sonrasında soru cevap kısmımız olacak. Ben şu an webinar esnasında sorularınızı yan ekrandan, farklı bir ekrandan görüyorum ama cevaplama kısmını soru cevap kısmına bırakırsanız daha iyi olur. Çünkü burada süremiz kısıtlı. Bu tam kapsamlı bir eğitim değil. Genel hatlarıyla HPLC size bir saatte yoğunlaştırılmış bir şekilde anlatmaya çalışacağım için soru cevap kısmında sorularınızı sorarsanız memnun olurum. Sonrasında katılım belgesi için size bir sınav linki göndereceğim. Onu doldurduktan sonra sertifikalarınız bir ay içerisinde hazırlanıp size gönderilecek. Evet, biz HPLC'yi ne şekilde tanımlıyoruz? HPLC High Performance Liquid Chromatography, İngilizce baş harflerinden türetilmiş bir cümle. Bazı yerlerde yüksek performanslı sıvı kromatografisi, bazı yerlerde de yüksek basınçlı sıvı kromatografisi kavramlarını duyuyor olacaksınız. Daha ilk yıllarda, HPLC geliştirildiği ilk yıllarda biz HPLC'yi yüksek performanslı değil, yüksek basınçlı sıvı kromatografisi olarak tanımlıyorduk. Bunun başlıca sebebi HPLC sisteminin o yıllarda aslında tüm marifetinin mobil fazın kolondan geçerken pompaların basıncıyla birlikte bir geri basınç oluşturmasından kaynaklı olarak bir oluşan yüksek basınçtan olduğu düşünüyordu. Ama ilerleyen yıllarda günümüze geldikçe HPLC sisteminde bir de performans kriterinin önemli olduğu artık kabul gördü arkadaşlar. Bu performans kriteri de yüksek sistemin sahip olmuş olduğu yüksek rezolüsyon ayrım gücünü ifade ediyor. Günümüzde yaygın kullanılan terim ise yüksek performanslı sıvı kromatografisi terimidir. Her ikisine de denk gelebilirsiniz. Her ikisi de yanlış değil. İkisini de kullanabilirsiniz ama güncel terim olarak biz yüksek performanslı sıvı kromatografisi denilmesini tercih ediyoruz. Evet, birazcık kromatografinin tarihine bakalım. Kromatografi ne zaman başladı ve günümüze nasıl geldi? Az yüzeysel olarak onu anlatmaya çalışacağım size. 1903 yılında aslında ilk kromatografi terimi bir akademik çalışma sonunda ortaya çıktı. Rus botanikçi Mikhail Sweet tarafından geliştirilen bir yöntem de kromatografi teriminden bahsedildi arkadaşlar. Ne yaptı Sweet? Kalsiyum karbonat tozlarını bir cam boruya doldurdu ve içerisinden bitki ekstraklarını ayırmak istediği bir çözeltiyi geçirdi. Bu çözeltiyi eterle çözdü ve klorofil, ksantrofil gibi çeşitli pigmentleri ayırmaya çalıştı. Ve yanda görmüş olduğunuz şu renkli kısımda ise böyle görsel olarak renkler ayrıldı ve en son o renkleri ayrı ayrı kaplara aldı ve ilk kromatografik ayrımı geliştirdi. Buna da kroma, renk ve togram da fotoğraf kelimelerinin birleşmesinden kromatografi terimini ilk olarak literatüre kazandırmış oldu. Ve ilerleyen yıllarda 1940'lı yıllarda da artık kromatografinin icadının bir sonraki adımına geçildi. Burada Schink ve Martin tarafından yine bir çalışma sonucu bugün de yaygın olarak kullandığımız sıvı sıvı kromatografisi olarak adlandırdığımız kromatografik yöntem geliştirildi arkadaşlar. İnert bir katı yüzeyine sıvı bir sabit faz emdirilerek yine sıvı bir mobil faz ya da mobil fazımız gaz olursa gaz sıvı kromatografisi olarak adlandırdığımız yöntemle kromatografik ayrımları gerçekleştirdiler. Bu da 1940'lı yıllarda oldu ve ardından Nobel Kimya Ödülü'ne de layık gördüler bu çalışmasıyla. 1952 Nobel Kimya Ödülünü de kazandı bu arkadaşlar. 1944 yılına gelindiğinde de yine Martin, Constant ve Gordon adlı araştırmacılar. Bir önceki araştırmacılardan biri de Martin. Yine burada da çalışması var arkadaşlar. Kağıt kromatografisini icat etti ve başlangıçta amino asitler için kullanıldı bu yöntem. Kağıt kromatografisi en basit hattıyla sabit ve hareketli faz kullanılarak renkli bileşenleri ayırmak gibi bir yaklaşımla uygulanıyor. 1944'lü yıllardan sonra da arkadaşlar 1960'lara kadar aslında yaygın kullanılan yöntem analitik laboratuvarlarda gaz kromatografisiydi. Katı gaz ya da katı üzerine emdirilmiş sıvı gaz kromatografisi 1960'lara kadar çok revaçtaydı. Ancak gaz kromatografisinin dar kullanım alanı çok moleküle cevap verememesi, işte moleküllerin buharlaştırılıp daha çok volatil olan buhar fazına geçebilen moleküllerin analiz edilebilmesi gibi kısıtlar nedeniyle araştırmacılar HPLC yöntemine yönelmeye ve HPLC yönteminde daha büyük molekülleri ve polar molekülleri de analiz edebileceklerini bildikleri için bu yöntemde çalışmalar yapmaya başladılar. 1960'lı yıllardan sonra HPLC araştırmacıların dikkatini çekti arkadaşlar ve ilk olarak ticari anlamda satılan ilk cihazda
Waters'ın geliştirmiş olduğu ALC-100 HPLC sistemi 1967 yılında ticari olarak satıldı ve kullanıldı ve bilim adamları bununla çalışmalarını yaptı. Bu yıllardan sonra 1980'lere kadar birçok firma kendi HPLC sistemlerini üretti ve bugün halihazırda piyasada yaygın olarak kullanılan HPLC sistemleri de günümüze kadar gelişerek gelmeye devam etti ve artık çok daha fazla gelişmeye başladı. Neredeyse her sene bir yenilik, bir özellik bu cihazlara eklenerek cihazlar artık birçok teknolojik yenilikle ve birçok teknolojik donanımla donatılmaya başlandı. Günümüzde birçok analizi de yapar hale geldik arkadaşlar. Şimdi kromatografi kavramını tanımlamam gerekirse kısaca burada yazdığı şekilde tanımlayacağım ama size bir soru sormak istiyorum. Burada bir soru sorayım, biraz daha interaktif olsun. Kromatografiyi siz nasıl tanımlarsınız arkadaşlar? En kısa tabiriyle buradaki yazdığı tanımdan farklı olarak kromatografiyi nasıl tanımlarsınız? Birçoğunuz fen bilimlerinde ve mühendislik alanlarında okuyorsunuz. Eminim ki lisede belki bir miktar gördünüz. Bir miktarda şu an ya üniversitede görüyorsunuz ya da gördünüz ya da görmek üzeresiniz. Kromatografiyi nasıl tanımlarsınız? Analitik kimya laboratuvarı ya da aletli analiz enstrümantal laboratuvarlarında biliyorsunuz. Sektörde çalışan arkadaşlarımızdan da kromatografi yorumu almak isterim. Sizce kromatografi nedir en basit tabiriyle? Ayırma diyen bir arkadaşımız var. Başka yorum yazacak olan yok mu arkadaşlar? Hareketli faz üzerinden taşınma. Bir ayırma tekniği. Güzel. Ayırma, saflaştırma. Maddeleri ayırmak için kullandığımız en iyi yöntem. Renk ayrımı tekniği, ayırma, saflaştırma işlemi, saflaştırma. Evet, biz kromatografi saflaştırma da kullanıyoruz ama temel anlamıyla ayırma. Ve ayırma tekniği yazan arkadaşlar aslında benim de çok tabir olarak kullanmaktan keyif aldığım ve kromatografiyi tanımlarken gerçekten hani en sade yöntemiyle tanıdığım terimi kullandılar aslında. Kromatografi bir ayırma tekniğidir arkadaşlar. Analitik kimyada analitik bir ayırma tekniğidir. Peki abi, biraz daha geniş açarsak nasıl tanımlarız kromatografiyi? Bir karışımdaki bileşenlerin sabit faz ve hareketli faz arasındaki farklı dağılım ve etkileşimleri esasına dayanan ayrım tekniği. Sabit bir fazımız var. Hiç hareket etmiyor. Kolonun içerisinde kromatografi kolonunu daha önce görenleriniz olmuştur. Bir yüzeye tutturulmuş şekilde duruyor. Onun üzerinden bir hareketli faz geçiyor ve hareketli fazın içerisinde bir numune var. Bu numunenin içerisinde de karışım var. A, B, C, D vitaminleri diyelim, sayalım. Karışık bir vitamin olsun, mineral, neyse aklınıza ne geliyorsa. A, B, C, D maddeleri diyelim biz. Bunları sabit faz ve hareketli faz yardımıyla ayırma tekniğine biz kromatografi diyoruz. En genel tanımıyla ne yapıyoruz? Karışımlarda bulunan maddeleri birbirinden ayırmaya olanak veren teknik gibi tekniklerle ve çok daha fazlasıyla açıklayabiliriz. Ama en temel anlatımıyla bir ayrım tekniğidir. Nasıl yapıyor bunu? 3 tane faz var arkadaşlar. Çözünen, sabit faz, hareketli faz. Bu üçü arasındaki etkileşimler sonucu moleküller ayrılıyor. Ayrılarak sırasıyla dedektöre gönderiliyor ve dedektörde de sırasıyla tüm moleküller nitel ve nicel olarak tanımlanıyor. Peki abi, bu ayrım nasıl oluyor? Öncelikle şunu belirtelim. Kromatografide fiziksel ayrımlar söz konusudur. Hiçbir şekilde kimyasal bir ayrım istemeyiz arkadaşlar. Kimyasal reaksiyonlar nedir? Bir molekül başka bir molekülle kimyasal reaksiyon verdiğinde çıkan molekül giren moleküllerden farklı bir karakteristik yapıdadır. Yani molekülün kimyasal yapısı değişir. Yan ürünler ortaya çıkar gibi. Kimyasal reaksiyonlar böyle olduğu için molekülün yapısı da değişecektir ve biz kromatografide molekülün yapısının hiçbir şekilde değişmesini istemiyoruz. Dedektörün benim enjekte etmiş olduğum molekülü kolondaki seferinden sonra dedektöre ulaştığında ve dedekte ettiğine kadar aynı molekül olarak dedekte etmesini istiyoruz. Yani hiçbir şekilde kimyasal değişime moleküllerim uğramayacak. Ne sabit fazla kimyasal bir etkileşime girecek, ne hareketli fazla kimyasal bir etkileşime girecek. Peki ne yapacak? Tamamen kromatografi sisteminde ben fiziksel etkileşimlerden faydalanmak istiyorum. Nedir bunlar? Dipol etkiler. Polarite çok yaygın ve çok önemli bir etki. Şu an ters faz kromatografi sisteminde ve normal faz kromatografi sisteminde en çok yararlandığımız tekniklerden biri.
indüklenmiş dipoller, iyonlaşma potansiyelleri, iyonlaşma enerjileri, iyonlaşma çeşitleri gibi fiziksel etkileşimler kromatografinin ayrım mekanizmasının temelini oluşturur. Yani bu fiziksel etkileşimler kromatografinin temelini oluşturur. Ben bu örneği vermeyi çok seviyorum. Çok yerde duymuş olabilirsiniz benim tarafımdan. Bazılarına çok da mantıklı gelmeyebilir ama şöyle düşünün. Kromatografiyi nasıl tanımlayacak oluruz dersek şöyle diyorum ben. Bir nehir düşünün arkadaşlar. Nehir zemini çok temiz, böyle aynı çapta kum taneciklerinden oluşuyor ve dümdüz. Üzerinde de şu aynı debide ve aynı yükseklikte ve aynı hızda bir su akıyor. Nehrin sonunda da şu kısımlarda da arkadaşlar ne var? Bir şelale var. Şelalenin karşısında da bir dedektör koyduğumuzu düşünün. Bizim gözümüz olsun o. Ne yapıyoruz? Ben bu nehre bir yaprak ve bir taş atıyorum. Ağırlıklar kesinlikle burada önemli değil. Yüzey alanlar önemli değil. Sadece ben burada şunu tasvip etmenizi istiyorum. Taş nehir zeminiyle bir fiziksel etkileşime giriyor. Ağır olduğu için dibe çöküyor ve orada ne yapıyor? Kum ile bir fiziksel sürtünme etkileşimine giriyor. Yaprak ise böyle bir etkileşime hiç girmiyor. Sadece hareketli faz olan, yani taşıma fazı olan nehir üzerinde akan nehirin suyuyla etkileşim halinde. Böylelikle ne oluyor? Zemin ile hiçbir fiziksel etkileşimde bulunmadığı, sadece taşıyıcı faz ile bir etkileşim halinde olduğu için bitiş noktasına, yani şelalenin akış noktası, son bittiği noktaya, şelalenin dökülme noktasına ne oluyor arkadaşlar? Taştan daha erken varıyor. Biz böylelikle taş ve yaprağı farklı zamanlarda görmüş oluyoruz. Yani dedekte etmiş oluyoruz. Ne yaptık burada? Sabit faz ile, yani nehir zeminindeki kum ile taş daha fazla etkileştiği için daha fazla tutundu nehrin içerisinde ve daha geç dedekte edildi. Yani benim gözüm tarafından daha geç görüldü. Yaprak ise hareketli faz, taşıyan ve hareket eden fazla daha fazla etkileştiği için benim gözüm tarafından daha net, daha kısa zamanda görüldü. Böylelikle ben bir ayrım sağladım arkadaşlar. Kromatografinin aslında kromatografi kolonunda olan temel yaklaşımı da bu. Bir molekül hangi faz ile daha fazla etkileşiyorsa o faz ile daha fazla zaman geçirir. Evet. Kromatografiyi genel olarak biz nasıl sınıflıyoruz? 3 basamakta, yani 3 kategoride sınıflıyoruz genel olarak. Bir, hareketli fazın tipine göre, yani mobil faz, o nehrin üzerinde akan sıvının tipine göre bunu sınıflandırabiliyoruz. Eğer sıvı ise biz buna sıvı kromatografisi diyoruz. Gaz ise gaz kromatografisi diyoruz. Eğer sıvılaştırılmış karbondioksit gazı ise, yani süper kritik noktada sıvılaştırılmış karbondioksit gazı ise süperkritik akışkan kromatografisi diyoruz. Çok yeni bir teknoloji ama geleceğin teknolojilerinden biri arkadaşlar, bu 3 nolu başlık. Ne yapıyor? Kritik sıcaklık ve basınçta karbondioksiti biz sıvılaştırıyoruz. Kromatografi kolonun içerisinden sıvı olarak geçiriyoruz. Molekülleri ayırıyoruz ve dedektörden sonra tekrardan karbondioksit gazını geri kazanıyoruz. Bu defa ne oluyor arkadaşlar? Çevreye vermiş olduğumuz atık yükünden kurtulmuş oluyoruz. Hem maliyetler azalıyor hem de çevreyi daha fazla korumuş oluyoruz. Çünkü tehlikeli atıkları çevreye vermemiş oluyoruz. Uygulama biçimine göre de biz kromatografiyi sınıflandırabiliriz. Kağıt kromatografisi, ince tabaka kromatografisi, thin layer kromatografisi ya da TLC ya da ITK olarak adlandırabiliriz. Sütun kolon kromatografisi ya da gaz kromatografisi ve bugünkü eğitimin konusu olan yüksek performanslı sıvı kromatografisi olarak biz kromatografiyi 5 ana başlıkta isimlendirebiliriz. Aynı zamanda kromatografik kolonunun çalışma mantığına göre de ayrım mekanizmalarına göre adlandırabiliriz biz kromatografiyi. Yani az önce bahsetmişim fiziksel etkileşimler. Bir kağıt kromatografisinde absorpsiyon işlemi olduğu için biz bunu absorpsiyon ayrım mekanizmasına göre adlandırabiliriz. HPLC'de en yaygın kullanılan kromatografik yaklaşımlardan biri olan dağılma partisyon kromatografisi olarak adlandırabiliriz. İyon değişim kromatografisi keza yine iyonik moleküllerde kullandığımız bir kromatografik yöntem. Moleküler eleme kromatografisi boyut eleme olarak da geçer. Molekülleri boyutlarına göre ayıran bir kromatografik yöntem. Affinity kromatografisi aslında az önce bazı arkadaşlarımız kromatografiyi saflaştırma olarak tanımladılar. Burada affinity kromatografisinde proteinler, işte enzimler saflaştırılması için kullanılan çok yaygın bir kromatografik yaklaşımdır. Bu şekilde de bir ayrım mekanizmasına göre sınıflandırabiliriz. Tabii kromatografiyi anlatırken kromatografi ve kromatogram kavramlarını da anlatmak gerekiyor arkadaşlar. Kromatografi ne demiştik? Analitik ayrım tekniğinin adıdır. Bir tekniğin adıdır. Kromatografi bir tekniktir arkadaşlar. Bir ayrım tekniğidir. Bunun altını çize çize vurgulamak istiyorum.
ne yaptı 1903 yılında Sweet? Klorofil pigmentlerini bir eterde çözerek kalsiyum karbonat bir katıdan ayırdı. Bu bir teknik arkadaşlar. Ama kromatogram ise dedektörlerin dedekte edip dedektör şiddetine karşı zaman grafiği olarak çizdiği iki boyutlu kromatogram, yani çizelgelerin adıdır. Kromatografi ile elde edilen sonuçlar zamana karşı dedektör şiddetini içeren iki boyutlu grafiklerdir. Bu ikisini karıştırmamak gerekiyor ve iyi ayırt etmek gerekiyor. Bizim nitel ve nicel tanımlamalarımızı yaptığımız dedektörün almış olduğu şiddete karşı zaman grafiği olarak çizmiş olduğu iki boyutlu çizelgelere biz kromatogram diyoruz. Şimdi kromatografik yöntemleri az önce ayrım mekanizmalarına göre sıraladık. Onları biraz daha açalım. Nedir bunlar? Nasıl çalışırlar? Çalışma prensiplerine biraz bakalım. Adsorpsiyon kromatografisi ile başlayalım. Adsorpsiyon kromatografisini 3 temel başlıkta inceliyoruz. Kolon kromatografisi az önce 1903 yılında da uygulanan, içerisine bir silisyum oksit ya da kalsiyum oksit gibi bir doğal ya da işte bir silika yapı doldurup molekülleri görsel olarak ayırdığımız yöntem. İnce tabaka kromatografisi yine bir alüminyum üzerine bir silika yapısı yaptığımız ya da bir camın üzerine de olabilir bu. Yaptığımız yer çekimine zıt yönde hareket eden bir çözücü ve bir sabit faz yaklaşımıyla ayrılan bir ayrım tekniği. Gaz katı kromatografisiydi. Gaz kromatografisi günümüzde çok yoğun kullanılan kromatografik yöntemlerden biri arkadaşlar. Bunlar adsorpsiyon mantığıyla çalışırlar. Adsorpsiyon ne yapar arkadaşlar? Bir yüzeyde tutunma anlamına gelir adsorpsiyon. Yüzeyde bir moleküler yapı var. Bir molekül bu yüzeyde tutunuyor. Yüzeyde tutunarak hareket ediyor. Biz buna adsorpsiyon kromatografisi diyoruz. Yani bir fiziksel etki var. Orada bir kimyasal bağ kurmuyor ya da kalıcı olarak orada kalmıyor. Mobil faza da biraz uyuyor. Yüzeyde biraz tutunuyor ve beraber hareket ediyorlar. Ama yüzeyde bir tutunma hareketi de sergiliyor. Evet, dağılma partisyon kromatografisi aslında en yaygın kullandığımız kromatografik tekniklerden biri. Günümüzde ters faz dağılma partisyon kromatografisi ve normal faz dağılma partisyon kromatografileri çok yaygın kullanılıyor. Nasıl bir yöntem bu? Sabit bir fazın, yani inert bir katının üzerine bir sıvı sabit faz emdiriliyor ve mobil fazla üzerinden geçiliyor. Moleküllerin iki sıvı faz arasındaki dağılım farklılıklarına göre bir ayrım sağlanıyor. Sabit sıvı faz yüksek yüzey alanlı gözenekli bir katı desteğe emdiriliyor. Hareketli faz ise sıvı veya gaz olarak adlandırılabiliyor. Eğer gaz ise gaz sıvı kromatografisi olarak adlandırılıyor. Eğer hareketli fazımız sıvı ise sıvı sıvı kromatografisi olarak adlandırılıyor. Ayrımı gerçekleştirecek bileşikler hareketli ve sabit faz sıvılarında farklı çözünürler arkadaşlar. Bir molekül iki tane sıvıda farklı çözünecektir. Hangi molekül hangi sıvıda daha iyi dağılıyorsa, daha iyi çözünüyorsa oradaki sıvıyla hareket eder. Eğer sabit fazın üzerindeki sıvıda daha fazla çözünüyorsa bir molekül orayla beraber hareket eder ve kolonda daha fazla zaman geçirir ve daha geç dedektöre ulaşır. Eğer bir molekül sabit fazda değil de hareketli fazla daha fazla çözünüyor, o yönde bir eğilim gösteriyorsa hareketli faz ile hareket ederek dedektöre diğerinden çok daha önce ulaşacaktır ve böylelikle ayrımı biz sağlamış olacağız arkadaşlar. Evet, iyon değişim kromatografisi. İyon değişim kromatografisinde arkadaşlar iyonik bileşikleri ayırmak için kullanılan bir teknik. Bu da bir ayrım mekanizması, ayrım tekniği. Kromatografik kolonun içerisinde gerçekleşen bir olaydan bahsediyoruz. Şurası görmüş olduğunuz, bu benim mouse işlemcimi görüyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar görüntü ve paylaşımımız net değil diyorsunuz. Bir arkadaşımız da destek vermiş. Bu sizin video kalitenizle alakalı. Biz HD kalitede şu an yayın yapıyoruz. Yani şeyden ayarlayabilirsiniz. YouTube video ayarlarınızdan ayarlayabilirsiniz. Evet. Şurada bir katı yüzeyin üzerine iyonik yapılar sabitlenerek iyon değişim kromatografisi kolonları üretilir arkadaşlar. Nasıl çalışır bunlar? Katyonlar için negatif yüklü fonksiyonel gruplu dolgu maddeleri kullanılır. Eğer ben bir katyonik molekülü kolonda tutmak istiyorsam negatif yüklü fonksiyonel gruplu dolgu maddeleri kullanmam gerekiyor. Anyonlar için bir pozitif yüklü fonksiyonel gruplu dolgu maddesi kullanmam gerekiyor. İyonik moleküller ağırlığı arttıkça kolonda tutunma gücü de artar.
İyon değiştirme kromatografisinde çözünen moleküller ve sabit faz zıt yüke sahiptir. Bunu unutmamak gerekiyor. Çözünen moleküller ve sabit faz zıt yüke ait. Eğer biz polar bir molekül artı yüklü bir molekül tutundurmak istiyorsak kolonda eksi yüklü bir kolon kullanırsak bunları tutarız arkadaşlar. Bu şekilde de bir ayrım sağlarız. Burada biz kolon kuvvetleri diyoruz genellikle. Kolon kuvvetleriyle de ne yapıyor arkadaşlar? Şu sağ altta gördüğünüz bakın anyon değiştirici kolonlarda artı yüklü bir fonksiyonel grup var. Eksi yüklü molekülle bu bir etkileşime girecek ve tutacaktır. Diğerinde de bakın bir altta da katyon değiştirici de ise eksi yüklü bir katyon değiştirici ve artı yüklü bir molekülle elektrostatik etkileşimlerle yani bir kolon kuvvetiyle tutunarak ayrımı gerçekleştirecek. Genellikle biz iyon değişim kromatografisini katyon değişim kromatografisi ya da anyon değişim kromatografisi olarak iki şekilde inceliyoruz. Ağırlıklı olarak peptitler, proteinler, amino asitler gibi iyonik maddelerle çalışmaya çok elverişli bir kromatografi ve çok yaygın bunlar için kullanılıyor. Boyut eleme kromatografisi. Boyut eleme kromatografisi de birkaç başlık altında incelenebiliyor arkadaşlar. Burada tamamen ayrım moleküllerin büyüklüğüne dayanır. İsim uygulama alanlarına göre değişiyor dedik. Boyut dışlama kromatografisi olarak adlandırılabilir bazı yerlerde. Jel geçirgenlik kromatografisi olarak görebilirsiniz. Jel filtrasyon kromatografisi olarak görebilirsiniz. Biyokimyasal alanlar, biyolojik makromoleküller, sulu sistemler gibi yerlerde boyut eleme kromatografisini çok sık kullanıyoruz. Nasıl peki çalışıyor? Moleküllerin kromatografik kolonundaki dolgu maddesi olarak kullanılan moleküllerin yüzeylerinde çeşitli büyüklüklerde arkadaşlar delikler mevcut. Şuradaki dolgu maddesi olarak adlandırılan tek bir molekül taneciği. Onun üzerinde bir yarık mevcut. Daha doğrusu birden çok yarık mevcut. Bizim ayırmak istediğimiz numune molekülleri bu yarıkların içerisine ne kadar fazla girebilirse kolonda o kadar fazla vakit geçirir arkadaşlar. Yani molekülün boyutu ne kadar küçük ise kolonda o kadar çok zaman geçirecektir ve daha çok çıkacak, daha geç çıkacaktır. Eğer molekülün boyu büyürse bu deliklere, dolgu maddesi deliklerine o kadar az girecektir ve kolonda daha az zaman geçirecektir ve detektöre daha kısa sürede ulaşacaktır. Bu şekildeki bir ayrım yaklaşımına da biz boyut eleme kromatografisi diyoruz arkadaşlar. Gelelim son kromatografik ayrım tekniğimize. Burada anlattım. Başka ayrım teknikleri de var arkadaşlar ama ben burada en yaygın olanlarını size aktarmaya çalıştım. %90 bunları göreceksiniz sektörde. Bunları bilmenizde fayda var. En yaygın kullanılan ayrım teknikleri bunlar. Affinity kromatografisi aslında bir saflaştırma tekniği arkadaşlar. Genellikle enzim saflaştırmalarında işte çeşitli başka protein mekanizmaları saflaştırmalarında afinite kromatografisi çok yaygın kullanılıyor. Bugün özellikle biyoteknolojik ilaç üretim tesislerinde bir enzim üretildiğinde ya da bir işte farklı bir yapıdaki protein üretildiğinde onun saflaştırılması için genellikle afinite kromatografisi tercih edilir ve bir saflaştırma işlemi yapılır. Nasıl yapılıyor bu? Şu bir sonraki slaytımızda inceleyelim. Bir kromatografik kolonunda ayırmak istediğimiz proteine has bir antikor mevcut arkadaşlar. Bu antikor ne yapıyor? Antikorun ucunda kırmızıyla göstermişler. Bakın antikorun tanıdığı protein o antikora yapışıyor. Ama bunun tabii ki belirli bir pH aralığı var yapışması gereken. Yani aynı anahtar kilit ilişkisiyle o pH'i gördüğünde kromatografik kolonun içerisinde benim kolonda tutmak istediğim protein o antikora tutunuyor. Daha sonra ne oluyor? Ben o antikoru oradan tutuyorum. Ama istemediğim onlarca başka peptitler, amino asitler, farklı proteinler var o çözeltinin, numunenin içerisinde. Onlar tutunmadığı için tamponla beraber, akış hızıyla beraber atığa gidiyor arkadaşlar. Bakın şurada alt kısımda atığı göreceksiniz. Atığa gidiyor. Ne oluyor ondan sonra? Atıkta ise atık artık kullanılmayacak kısım o atılıyor. Kolonun içerisinde benim antikorun tutmuş olduğu saflaştırmak istediğim proteinlerim mevcut. Daha sonra ne yapıyorum? Farklı bir pH ortamına geçiyorum. Bu örnekte pH 7 ve 3 verilmiş. Bu başka da olabilir. 5 ve 9 da olabilir. Genel bir tabir olarak 3, 7 ve 3 örneği verilmiş burada ama bu pH tamamen değişecektir. Proteine spesifik ve antikora spesifik değişecektir arkadaşlar. pH 3 tamponunu geçirmeye başladığımda ben bu antikorun tutmuş olduğu proteinleri antikor bırakıyor. Ne oluyor? Ben o proteinleri saf bir şekilde
kolonun içerisinden ekstrakte etmiş oluyorum. Böylelikle bir çok kompleks yapıdaki bir istemiş olduğum proteini oradan yüksek saflıkta ayırabiliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi HBL sistemine geçtik. Şimdi HBL sistemini tanımlıyoruz burada. Burada da bir soru sormak istiyorum size. HBLC sistemi sizce nedir arkadaşlar? Nasıl tanımlarsınız? HBLC'yi nasıl tanımlarsınız? Evet Baki Bey, doğru. Gıdada kullanılıyor. Birçok yerde kullanımları mevcut. Afinity kromatografisinin. Evet, yani ben HBL sistemini şöyle tanımlayayım. Adı üstünde az önce ne dedik? Kromatografi bir teknik dedik arkadaşlar. Altına çiziyorum. Bir teknik, bir ayrım tekniği. Ama HBLC bir sistem. Sistem nedir? Sistemi şu örnek üzerinden gidelim. Ekosistemi düşünün. Ekosistemi oluşturan yüzlerce, binlerce farklı parça var, değil mi? Bir orman ekosistemini düşündüğünüzde neler vardır? Ağaç vardır, solucanlar vardır, mantarlar vardır, bakteriler var, hava, güneş, toprak, su, nem, insan faktörü, hayvanlar gibi birçok faktör bir araya gelerek ekosistemi oluşturuyor, değil mi? Ekolojik sistem oluşuyor. Bu sistemde tek bir parçayı bile çıkarttığınızda ekolojik sistem bozuluyor, çöküyor, değil mi? O zaman ne diyoruz? O sistemin işleyebilmesi için birçok bileşenin maksimum bir nizam içerisinde, bir uyum içerisinde yüksek bir tekrarlanabilirlikle ve doğrulukla sürekli bir döngü halinde çalışması ve geçilmesi gerekiyor. Ki o sistem sağlıklı bir şekilde çalışsın. Şimdi HPLC de böyle arkadaşlar. HPLC birçok bileşenin bir araya gelerek maksimum uyum ve nizam içerisinde çalıştığı bir sistem olarak tanımlayabiliriz HPLC'yi. HPLC sistemini oluşturan çeşitli bileşenler var. Kromatografik ayrım tekniği de HPLC sisteminin bileşenlerinden birisidir. Yani kromatografi kolonundan bahsediyoruz. Ayrım tekniği ise o kromatografinin içerisinde gerçekleşen olaya verdiğimiz bir addır aslında. Genel tabiriyle HPLC'yi nasıl tanımlıyoruz? Hareketli fazın pompalar vasıtasıyla basınç oluşturarak kolona verildiği ve dedektör sisteminden geçilerek nitel ve nicel analizlerin gerçekleştirildiği sistemler olarak tanımlıyoruz. Veya bir karışımdaki her bir bileşenin ayrılması, tanımlanması ve ölçülmesi için kullanılan analitik kimyada bir teknik olarak tanımlıyoruz HPL sistemini. Yine aynı şeyi vermişiz burada. Çözünen sabit faz ve hareketli faz arasındaki etkileşimlerden yararlanıyor. Yani kromatografik ayrım tekniğinden yararlanıyor. Bir kromatografik kolonunu HPLC'ye takmazsanız HPLC'nin diğer parçaları istediği kadar mükemmel çalışsın, hiçbir sonucu hiçbir şekilde alamazsınız arkadaşlar. HPLC'nin kalbidir kromatografik kolonu. Çalışma prensibini az önce bahsettik zaten. Tekrar etmiyorum burada. Kısaca bileşenlerine bakalım. HPL sistemi nelerden oluşuyor? 7 başlık altında topladık HPLC'nin bileşenlerini. İlk bileşeni solvent rezervuarı. Pompalar var. Pompa zaten basıncı oluşturan ve mobil fazı belirli bir akış hızında ve tekrarlanabilirlik ve doğrulukla enjektör ünitesinden, enjektör valfinden kolonlara, kolondan da dedektöre göndermeye yarayan sistem. Oto örnekleyici ve enjektör sistemi, kolon fırını ve kromatografi kolonu, dedektör, atık hattı, veri toplama ve işleme bilgisayarları. Veri toplama ve işleme bilgisayarlarında cihazı HPL sistemini yönetebileceğimiz, programlayabileceğimiz bir yazılım programı içerisinde mevcut arkadaşlar. Şimdi piyasada 4 tane yaygın marka var. Bunların genel ön görünüşleri çizimlerle beraber bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu sponsorlu bir webinar olmadığı için belli bir marka üzerinden gitmiyoruz ve görselde size bir marka görseli koymuyoruz. Ama genel hatlarıyla hepsi hem patentsel zorluklar sebebiyle hem de bazı teknik nedenlerden dolayı hepsinde çeşitli görsel farklılıklar var ve zaten hepsi de hem görsel olarak da farklı olmaya çalışıyor hem de dediğim gibi teknik bazı üstünlükler de kazanmak için farklı dizaynlara sahip. Ama genel hatlarıyla baktığımız zaman HPLC sistemlerinde aynı bileşenleri görüyoruz arkadaşlar. Az önce saymış olduğumuz 7 maddenin hepsi piyasadaki tüm HPL sistemlerinde mevcut. Çünkü bu sistemlerin sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için aynı mantıkla ve aynı şekilde aynı bileşenlere sahip olması gerekiyor. Tabi bazılarında
ekstra fazla özellikler var. Örneğin bir kısmında işte otomatik türevlendirme ünitesi var. Bir kısmında işte fraksiyon ünitesi var. Bazılarında çift kolonlar var. Bazılarında kolonları değiştirecek 6-7 tane kolonu aynı anda kullanmaya yarayan üniteler var. Bunlar fonksiyonel değişken özellikler ama temel olarak saymış olduğumuz az önceki 7 başlığı tüm bu markalarda ortak olarak görüyoruz. Burada vurgulamak istediğim bir şey var. Solvent rezervuar alanları bir mühendislik gereksinimi gereği daima ve daima pompalardan çok daha üste konumlandırılmıştır. Bunun sebebi yer çekimi etkisine karşı bir vakum etkisinin oluşmasını engellemek amacıyla mobil faz hatları daima ve daima cihazların üst kısımlarında yer alır. Ama baktığınız zaman 4 markada da kolonların yeri değişiyor, otoörnekleyicilerin yeri değişiyor, pompaların yeri değişiyor. Ama tek değişmeyen yer solvent rezervuar alanları. Evet, solvent rezervuar alanına biraz bahsedelim. Nedir? Hangi bileşenlerden oluşur? Onlara bakalım. Rezervuar hareketli faz filtreleri vardır. Şurada görmüş olduğunuz cam, paslanmaz çelik ve PTF filtreler rezervuar hareketli faz filtreleri olarak karşımıza çıkar. Cam filtreler tıkandığında ve PTF filtreler tıkandığında bunları temizlememiz mümkün olmuyor arkadaşlar. Bunları atıp yenisiyle değiştirmemiz gerekiyor. Paslanmaz çelik filtreler HPLC'de en yaygın kullanılan filtreler. Bunlar çeşitli temizlik protokolleri var. Burada tam böyle net bir protokol vermeyeceğim. Çünkü her üreticinin kendine has bir protokol önerisi var burada arkadaşlar. Genellikle bunlar tıkandığında belli bir protokolle göre temizlenebiliyorlar. Amacı zaten bunların filtre etmek. Mobil fazın içerisindeki herhangi bir kontaminasyonu, herhangi bir çözülmemiş partikülü kolona, dedektöre, cihazın hayati organlarına gitmesini engelleme görevi görüyor. Bu açıdan çok önemli. Kesinlikle ve kesinlikle filtreler olmadan şu sağda görmüş olduğunuz mobil faz tübiklerini yani hatlarını kullanmamanızı öneriyorum. Hareketli faz boruları keza sağda yine görüyorsunuz, bakın şeffaf borulardır. Bunların içerisini görmemiz gerekiyor. Neden şeffaf bunlar? Çünkü buralarda olan bir hava kabarcığını biz gözümüzle gözlemlememiz gerekiyor. Orada bir kontaminasyon da olabilir. Onu da görmemiz gerekiyor. Onun için bunlar şeffaf yapılmıştır arkadaşlar. Hareketli faz şişeleri keza yine borosilikat camlar kullanmamız gerekiyor. Ve pompanın yerinin önemi nedir? Aşağıda veya yukarıda olmasının ne gibi farklı kalitesi olabilir? Arkadaşlar pompa şöyle bir şey sadece. Solvent rezervuarından daha aşağıda olması gerekiyor. Ki zaten öyle tasarlanmış, dizayn edilmiş. Biz kullanırken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Solvent rezervuar alanına koymamız gereken mobil fazları cihazın yanına, sağına, soluna, daha aşağıya, zemine koymamamız gerekiyor. Pompadan daha aşağıda olursa pompa yukarıya çekecek, yer çekimi aşağıya çekecek ve bir vakum etkisi olacak ve basınç kayıplarına, hava kabarcıklanmalarına sebebiyet verecek. Bu açıdan daima pompadan daha yukarıda bir mobil faz rezervuar alanına sahip olmamız gerekiyor ve mobil fazları kesinlikle burada konumlandırıyor olmalıyız arkadaşlar. Evet. Solvent rezervuar alanında bir de degazır, inline degazır ve filtre sistemleri mevcut. Oraya dahil. Inline degazırlar arkadaşlar şu sağ tarafta, sağ köşede görmüş olduğumuz, ben şu an burada mouse'un o işlemcisini görüyor musunuz? Çok emin olamadım ama bir bakayım. Evet, görüyorsunuz. Şu kısımda bir inline degazır var. Degazırı adı üstünde gazsızlaştırma, gazı uzaklaştırma anlamına geliyor. Bir yarı geçirgen zarın içerisinden mobil faz geçerken dışından, o zarın dış kısmından sürekli bir vakum uygulanıyor arkadaşlar. Mobil fazın içerisindeki olası hava kabarcıkları pompalara gitmeden önce ortamdan uzaklaştırılmış oluyor. Bu da pompalardaki basınç kayıplarını önlemek ve sistemin sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlamak amacıyla çok çok önemli. Inline degazır sistemleri bazen arızalanabiliyor ve bunu deaktive edebiliyorsunuz. Yani böyle bir özellik sunuyor bazı cihazlar. Böyle durumlarda arkadaşlar bu çok sağlıklı bir şey değil. Bunu yapmamanızı öneririm. Çünkü biliyorsunuz gaz HPL sistemin en büyük düşmanlarından biri. Hem baseline gürültünüzü arttıracaktır, hem analiz güvenliğinizi etkileyecek bu. Her şeyden önemlisi. Analiz güvenliğiniz düşecektir. Tekrarlanabilirliğinizi etki edecektir. Pompalarınızda basınç kayıplarına sebebiyet verecektir ve analiz tekrarları gibi sonuçlarla da karşınıza çıkacaktır. Böyle bir durum olduğunda direkt teknik desteğe başvurmanız gerekiyor.
Evet, solvent rezervuar alanına konulan mobil fazları sabit akışta ve yüksek basınçta arkadaşlar bu kısım pompa kısmı olacak. Pardon. Bir solvent rezervuar alanı kalmış başlık ama burası pompa kısmı olacak. Pompalar HPL sistemlerinde 600 barlık olan sistemlere kadar olan sistemleri biz HPLC olarak adlandırıyoruz. 600 barın üstündeki sistemler bazı markalarda hibrit sistemler, bazılarında da UPLC olarak yani ultra performanslı sıvı kromatografisi olarak adlandırılıyor. Şurada sağda görmüş olduğunuz görsel iki tane pompa çifti var. Bir tane pompa çifti var. Quaterner Solvent Manager sistemler. Bunlar biri akümülatör yardımcı pompa, biri de primary asıl pompa olarak çalışıyor ve içerisinde bulunmuş olduğu gradient proporsiyonlama valfi sayesinde 4 tane ayrı mobil faza kadar sisteme mobil faz çalışma imkanı sunuyor ve kromatografi kolonundan gradient çalışmalar ve izokritik çalışmalar uygulama için imkan tanıyor arkadaşlar. Pompalarda görmüş olduğunuz şu tarz check valfler var. Bu check valfler hayati öneme sahip. Neden hayati öneme sahip? Bir kalbin kalp kapakçıkları gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ben HPL sisteminde pompaları insan vücudundaki kalbe benzetiyorum. Dedektörü de beyne benzetiyorum. Kalp, beyin ölümü gerçekleştiğinde eğer kalp çalışıyorsa vücut çalışmaya devam eder arkadaşlar, değil mi? Eğer kalp ölür ise beynin ya da diğer organların çalışmasının hiçbir anlamı yok. Kalbin fonksiyonu durduğu anda tüm vücudun fonksiyonu durar. Çünkü vücudu besleyen kılcal damarlara kan pompalanmayacaktır ve ölüm de gerçekleşmiş olacaktır. HPL sisteminde de aslında aynen olay böyle işliyor. HPL sisteminin pompası ne kadar sağlıklı çalışırsa diğer organlar, diğer sistemlerde o kadar sağlıklı çalışacaktır. Dedektörü kapatırsanız ya dedektörde bir arıza varsa veri almaya devam eder. Ama yanlış veri toplamaya devam eder. Ama pompa sağlıklı çalışıyordur. Ama pompada bir problem varsa siz bunu dedektörde ya da kolonda ya da sistemin diğer yerlerinde muhakkak görmeye devam edersiniz ve pompa belli bir arıza durumundan sonra durur arkadaşlar. İşte pompaların sağlıklı çalışmasını sağlayan şeylerden biri check valflerdir. Ben bunları kalp kaparcıklarına da evet damarlar atlar oluyor Baki Bey. Kalp kapakçıklarına benzetiyorum. Check valve şunu yapıyor aslında sıvının belli bir yöne doğru itilmesini sağlayan, yönlenmesini sağlayan yani sıvıya yön vermeye sağlayan valflerdir check valfler. Bunların içerisinde ne vardır arkadaşlar? Bir top vardır check valflerin içerisinde. Pompalarda sıvının pompanın içerisine girmesini ve tekrardan itildiğinde geldiği yöne değil kolona doğru, diğer yöne doğru, ters yöne doğru gitmesini sağlarlar. Eğer check valflerde bir sıkıntı olursa şu toplar alt kısımlarda ya üst kısımlarda tıkanıklık sebebiyet verebilir. Örneğin HPL sistemleri doğru yıkanmaz ise, içerilerinde tuz bırakılır ise, yöntemler doğru geliştirilmez, gradient çalışmalarda tuz çökecek şekilde bir çalışma yapıldı ise HPL sistemlerinde bu check valflerde tıkanmalar, yapışmalar olacaktır ve pompalar çalışmaz hale gelecektir. Buna dikkat etmek gerekir ve pompalarda herhangi bir sıkıntı olduğunda arkadaşlar sistemde çalışmayacaktır. Çalışsa da yanlış sonuçlar, güvenilir olmayan sonuçlar raporlanacaktır. Evet, oto örnekleyici ve enjektör sistemi. Oto örnekleyici enjektör sisteminde aslında dikkat etmemiz gereken şeylerden biri iç kısmının çok temiz olması gerekiyor. Herhangi bir kırılma, dökülme, viyal gitmesinde anında müdahale edip almamız gerekiyor. HPL sistemlerinde zaten kapaklar kapalıyken yeni sistemlerde hiçbir şekilde sistem çalışmıyor, uyarı veriyor, hata veriyor ve siz bunu görüyorsunuz. Kapağını kapatmak gerekiyor. Oto örnekleyici sistemlerde biz sağda görmüş olduğunuz HPLC yerlerini sisteme yerleştiriyoruz. Bazı markalarda robot kollar var arkadaşlar. Kol ilgili lokasyondan gidip numarayı alıyor ve sağda görmüş olduğunuz gibi sağ üstte görmüş olduğunuz gibi enjektör ünitesinin önüne götürüyor. Bazı markalarda ise arkadaşlar ne oluyor? Bir dönen tepsi bir robot kol yardımıyla değil de dönerek ilgili lokasyona numuneyi taşıyor. Oto örnekleyiciler doğru çalışması gerekiyor. Özellikle enjektör kısmında hava olmaması gerekiyor. Hava çekmemesi gerekiyor enjektörün. Enjektör çok küçük hacimlerde çekim işlemi yaptığı için tekrarlanabilir sonuçlar elde edebilmemiz için enjektörün sağlıklı çalışması gerekiyor ve iyi bir yıkama protokolüne de sahip olmuş olması gerekiyor. Kolon fırınına bakalım arkadaşlar. Kolon fırını nedir? Sağda bir
yaygın kullanılan markanın kolon fırınını görüyorsunuz. Çok çeşitli kolon fırınları var. Çeşitli amaçlar için çeşitli markaların e, belirli markalarda belirli amaçlar için kolon fırınları mevcut arkadaşlar. Kolon ünitesinde dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi, kapağını yine açık bırakmamamız gerekiyor. Kolonları taktığımızda kapatmadan önce bu kısımları bir akış verip kolon hatlarının, kolon bağlantı noktalarının doğru takılıp takılmadığından emin olmamız gerekiyor. Genellikle bunlar 90 dereceye kadar çıkan kolon fırınları var. Bazı markalarda 65 dereceye kadar çıkan kolon fırınları var. Bunların iyi ısıttığını ve doğru ısıttığından emin olmamız gerekiyor. Yani biz 50 dereceye setlemiş olduğumuz bir kolon fırınının sıcaklığının 55 derece ile 45 derece arasında sürekli oynayan bir sıcaklıkta olmaması gerekiyor. Çünkü böyle olursa sıcaklık kolonda tekrarlanabilirliği etkileyen en önemli unsurlardan biri ve tekrarlanabilirliğimizi ve enjeksiyon hassasiyetimizi ve doğruluğumuzu etkileyecektir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, dedektörleri biraz anlatacağım burada. Bizim bu akşamki eğitimimizin son konularından birisi de dedektör. Yaygın kullanılan dedektörler burada 9 adet dedektör saydık ama biz solda yer alan 5 adet dedektörü anlatacağız bu eğitimde. En yaygın kullanılanları bunlar. Kütle dedektörü eğitimimiz ve webinarımızda ayrı bir webinar olarak düzenleneceği için burada anlatmadık. Sırasıyla bakalım dedektörlere arkadaşlar. Dedektörler nelermiş? UV Visible dedektörü anlatmadan önce bir ışık tayfını size anlatmak istiyorum. O ışık tayfını görmemiz açısından bu görseli ekledim. Ultraviyole ve görünür bölge, visible bölgede absorbans yapan dedektörlere biz UV Visible dedektörler diyoruz ve HPL sisteminde MS dedektörleri, kütle dedektörleri bir kenara koyarsak %90 bu dedektörler kullanılıyor arkadaşlar. Özellikle ilaç, gıda, kozmetik gibi alanlarda bu dedektörleri çok yaygın göreceksiniz. Baktığınız zaman UV Visible bölge nerede yer alıyor arkadaşlar? 190-380 nanometrede yer alıyor. Görünür bölge ise 400 ila 900 nanometre arasında yer alıyor. Bu şekilde bir dalga boyu aralığına sahipler. Nasıl çalışır bu dedektörler? Dedektörün içerisinde nasıl bir olay gerçekleşir? Kısaca ona bahsedelim. 190-300 nanometre arasında döteryum, 380 ile de 900 nanometre arasında da tungsten lambaları kullanıyoruz. Tungsten lamba ve döteryum lamba ikisi olsun ya da tek olsun fark etmez. Biz bir dalga boyu aralığı seçiyoruz. Örneğin diyelim ki ben absorbansım 254 nanometrede. Nasıl oluyor? 254 nanometrede ise döteryum lamba aktif oluyor. İlk önce bir yarıktan geçiyor bu ışık ve bir kırınım ızgarasına geliyor. Kırınım ızgarasının aslında oradaki amacı arkadaşlar benim seçmiş olduğum dalga boyunu sadece onu numunenin üzerine yansıtmak. Belirli açılar yaparak örneğin 254 nanometre dediysem yazılım onun hangi derecede 254 nanometrenin bir sonraki yarıktan geçeceğini biliyor ve ona göre kendini hizalıyor arkadaşlar. Ve daha sonra tekrardan bir ışın ayırıcı bir şeye geliyor, beam splitter'a geliyor. Orada ışığı 254 nanometreyi burada 254'ü örnek olarak verdim, yaygın olarak kullanılıyor. Farklı bir dalga boyu da olabilir. 254 nanometreyi iki tane eşit ışığa bölüyor. Bir tanesi referans fotodetektöre gidiyor. Bir diğeri ise flow cell akış hücresinden geçerek ondan sonra fotodetektöre ulaşıyor. Böylelikle ben istemiş olduğum dalga boyundaki ışığı numunemin üzerine göndermiş oluyorum. Ne kadar gönderdiğimi de fotodetektör, referans fotodetektör vasıtasıyla biliyorum. Örneğin 10 birim ışık gönderdim. Bunun 8 birimi karşıya detektöre, fotodetektöre ulaştı. O zaman ben şunu diyorum. Numunem 2 birimlik bir absorbans gerçekleştirdi. Bunu pekala nasıl yapıyoruz? UV Visible dedektörler Lambert 1 yasasından yararlanırlar. Aslında transmittan dediğimiz geçirgenlik birimi ölçülür. P0 giren ışık, P ise çıkan ışık olarak adlandırıyoruz. C konsantrasyon, B ise akış hücresinin yani flow cell'in arkadaşlar genişliği. Ne oluyor? Buradan bir formül dizisi var. Formüllerin en son kısmını ben size anlatacağım. Arada bir sürü matematiksel bir çalışma var. En son A eşittir E çarpı B çarpı C formülünü buluyoruz arkadaşlar. Pekala bu formülde ne vardır? E'ye bakarsak molar absorpsiyon katsayısı bir sabit. B ise B de bir sabit. Flow cell'in akış hücresinin genişliği.
Biz buradan şu yorumu çıkartabiliriz. Absorbans ve konsantrasyon eşittir yorumunu çıkartabiliriz. Genellikle kromatografiden elde etmiş olduğumuz o kromatoramlarda dedektör şiddetiyle pikin alanı, absorbansı paraleldir. Yani lineer olarak artar. Bir yere kadar tabii ki bir cutoff değeri vardır. Oraya kadar paralel artar. Ve bu formülden biz UV visible dedektörlerde bir ölçüm alırız arkadaşlar. Floresans dedektör ne yapar? Nasıl çalışır? Floresans dedektör ve UV dedektör arasında fark şudur. Bunu da belirteyim. Aslında ikisinde de bir ışıma söz konusudur. Floresans dedektörlerde molekül uyarılır ve molekülün temel hale dönerken yaymış olduğu ışık enerjisi ölçülür arkadaşlar. Şimdi molekülleri de tanımlamak gerekiyor burada. Moleküller kromofor ve fluorofor grup içeren moleküller olmak üzere iki şekilde biz ayırabiliriz bu dedektörlerde çalışılacak molekülleri. Bir molekül uyarıldığında, yani üzerine bir ışık enerjisi gönderildiğinde son yörüngedeki ortaklanmamış elektronu bir üst seviyeye geçer. Genellikle ışımadan, absorbanstan bu elektronlar sorumludur arkadaşlar. Bir üst seviyeye geçer ama çok kısa bir sürede 10⁻8 saniye gibi bir sürede temel hale dönmek ister. Yani kararlı hale dönmek ister. Moleküller hiçbir zaman uyarıldığı zaman bir üst enerji seviyesinde kalmak istemezler. Daima stabil olduğu hale dönmek isterler. Eğer bir molekül temel hale dönerken bu uyarırken almış olduğu enerjiyi ışık enerjisi olarak yayıyorsa biz böyle moleküllerde floresans dedektörleri kullanırız. Ne yapar bu dedektörler? Xenon lambadan çıkan ışın yine bir kırınım ızgarasına gelir. Burada yine bir dalga boyunu seçeriz. Örneğin yine 254 verelim. 254 nanometre flow cell, yani numune akış hücresine gelir. Burada numune vardır. Numuneyi uyarır. Moleküle çarpar. Onu bir üst enerji seviyesine çıkartır molekülün son yörüngedeki ortaklanmamış elektronunu. Bu molekülün elektronu temel hale dönerken bir ışıma yayar. Bir ısı enerjisi değil. Işıma yayar. Bu ışıma şurada görmüş olduğunuz pencereden tekrardan fotodiyota gönderilir. İşte buradaki ışımanın şiddetini ölçüyorsak biz bu tarz çalışmalara fotodiyot array dedektör olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Yine bir formül türetilmiş. Bu formüllerin nasıl türetildiğini burada anlatmayacağım. Uzun uzun formül türetme yöntemleri var. Genel olarak bakarsak formülün en sağ kısmına bakalım arkadaşlar. Emisyon ünite olarak bunlar adlandırılır. I çarpı Q çarpı E çarpı L çarpı C. E çarpı L çarpı C zaten arkadaşlar bir absorbansın formülü. Sadece bunun başında uyarma ışıma enerji şiddeti ve floresans kuantum verimi var. Bunların da tamamı sabit arkadaşlar bu dedektör için. Yine floresans şiddetiyle konsantrasyon şiddetinin eşit olduğunu bu formülden görüyoruz. Refraktif indeks dedektörler aslında geleneksel dedektörlerin, yani evrensel dedektörlerin ilki. HBL sisteminde de kullanılan ilk dedektörlerden. Bunlar bilirsiniz referans bize lisede, ortaokulda hatta öğretilir. Tuzlu suya baktığınızda balık farklı bir noktada olduğundan aşağıda, işte tatlı suya baktığınızda yukarıda, tam tersi de olabilir. Burada şimdi tam hatırlayamadım onu. İşte balık ama olduğu yerden aşağıda ya da yukarıda görünür. Tuzlu suda ve tatlı suda. Burada nedir önemli olan arkadaşlar? Işık bir ortamdan, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ya da az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken belirli bir açıda kırılır, yön değiştirir. Refraktif indeks dedektörler de bunu yapar. İki tane hücresi vardır. Bir tane hücresini mobil faz ile doldurur, referans hücresi. Diğer hücresinde de mobil faz artı numune geçer ve ışık karşıdan bir sabit ışık gönderir. Referans hücresinden gelen ışık numunedeki mobil fazın içerisinde bulunan numune yoğunluğuna göre bir açıda sapar. Ve cihaz bu sapma açısını ölçer arkadaşlar. Refraktif indeks dedektörün içerisinde olan olay, dönen olay tamamen bu şekildedir. Sapma açısı ölçülerek sonuç verir. Gelelim elektrokimyasal dedektörlere. Elektrokimyasal dedektörlerde oksitleyici veya indirgeyici reaksiyonun olduğu iş elektrodu, yardımcı elektrot ve referans elektrot olmak üzere 3 tane elektrot vardır. Redoks tepkimeleri gerçekleşir arkadaşlar. Bir molekül redoks tepkimesi veriyor ise biz bu molekülleri elektrokimyasal dedektörle ölçebiliriz. Ne yapar elektrokimyasal dedektörler? Bakın, çalışma elektroduna gelen molekül burada elektron alışverişi yapar ve yardımcı elektrot ile çalışma elektrot arasında bir potansiyel elektrik akım farkı oluşur. Bu oluşan elektrik akım farkının ölçülmesiyle yine bir akıma karşı zaman grafiği çizilerek bize sonuçlar verilir.
Bu akşam anlatacağımız son dedektörlerden birisi iletkenlik dedektörleri. İletkenlik dedektörleri negatif ya da pozitif iyonların bulunduğu çözeltileri ölçerler. Elektriksel iletkenlik dedektörü hareketli fazın iletkenliğini ölçer. Hareketli faz içerisinde çözülen flor, klor, nitrit, nitrat, brom, sülfür, sülfat ya da pozitif olanlardan potasyum, sodyum, amonyum, manezyum, kalsiyum gibi pozitif yüklü iyonlar var ise mobil fazın iletkenliği değişecektir arkadaşlar. Ne olacak? Mobil fazın bakın yine burada bir akış hücresi var. Hareketli faz geçerken elektrotlar mobil faz arasındaki akım farkını ölçerek yandaki formülden akım eşittir iletkenlik çarpı elektrik alan şiddeti formülünden yine akıma karşı zaman grafiklerini, kromatogramlarını çizerek bize bir kromatografik sonuç verecektir arkadaşlar. Elektrokimyasal dedektörler ve iletkenlik dedektörleri de bu şekilde çalışırlar. Evet, bir solukta anlattık. Bu akşamki webinar böyle. HPLC sistemi tabii biz birçok noktayı nasıl geçtik arkadaşlar? Hızlı geçtik. Genel hatlarıyla anlatmak istediğimiz HPLC'nin aslında bileşenlerinin içerildiği webinar bu şekildeydi. Yaklaşık 1 saatlik bir webinarımız oldu. Varsa sorularınız bu aşamada sorularınızı cevaplayayım arkadaşlar. Ben size tabii ki şeyi de paylaşacağım şimdi. Webinar linkini de paylaşacağım. Sorularınızı da bu arada cevaplayayım. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Normalde bizim HPLC eğitimimiz yaklaşık 14 saatlik bir eğitim. 14 saatin özetini burada tabii ki 1 saatte vermemiz çok çok mümkün değil arkadaşlar. Olabildiği kadar, dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Amacım bu eğitimde dedektörleri tanımanız, ayrım mekanizmalarını tanımanız, kromatografi mantığını kavramanızdı. Umarım bunları verebilmişizdir. Ben teşekkür ederim. Teşekkürler arkadaşlar. En sık HPLC arızaları analist kaynaklı arkadaşlar. Dedektör kaynaklı değil. Öyle diyelim. Ben öyle söylüyorum. Pompa kaynaklı diyebiliriz. Benim en çok Buray Bey şu an açık bir HPLC eğitimimiz var. Onu da paylaşayım isterseniz. Almak isteyen arkadaşlar var ise onu da alabilirler. Sitemizde yayında linkini bulabilirsem vereyim. Sitemizde yayında linkini bulabilirsem vereyim. Sitemizde yayında linkini bulabilirsem vereyim. Kolon hakkında nasıl bir bilgi istiyorsunuz tam olarak? Arkadaşlar şu an linkleri YouTube üzerinden paylaşıyorum. LinkedIn'e muhtemelen gitmiyor olabilir linkler. LinkedIn'den izleyen arkadaşlar da o kısım YouTube'dan bulabilirler. Pompa kuarterner, bu HPLC 600 barlık sistemlerde kuarterner solvent manager diye geçer. Bir akümülatör ve bir primary pompa vardır. Birisi yardımcı pompa, biri asıl pompa. Pompalar sıvıyı solvent rezervuarından çeker ve check valve'ler vasıtasıyla kolona doğru yönlendirirler. Sabit bir akışta ve tekrarlanabilir bir akışta çalışması gerekiyor pompaların. Biz eğitimimizde bu pompalar konusunu neredeyse yarım saat anlatıyoruz arkadaşlar. Ya bu webinarın yarısı kadar. En basit anlamıyla böyle anlatabilirim. Analiz sonucun hatalı olarak çıkmasını ilk olarak nereden anlarsınız? Kromatograma bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani sorun tekrarlanabilirlikte mi? Bir kromatografik parametrelerde mi sorun var? Yani bir
pikin simetriğinde mi bir bozukluk var? Ondan kaynaklı bir sorun mu? Ya da enjeksiyonlar arası bir tekrarlanabilirlik sorunu mu var? Örneğin 2 tane numune çalışmışsınızdır. Birisini %90 bulmuştur sonucunu, birincisini %98 bulmuştur. Burada şüpheleneceğiniz birkaç yer var. Yani enjektör olabilir, kolon olabilir, dedektör olabilir. Sırasıyla gitmeniz gerekiyor. Bunu da eğitimimizde sorun giderme teknikleri kısmında 1 saatten fazla olay vaka çalışmalarıyla beraber anlatıyoruz. Evet, doğru. Binary Solvent Manager vesaire birçok pompa çeşidi var. Doğrudur. En yüksek basınç ne kadar olmalı diye bir kural yok arkadaşlar. Öyle bir şey belirtemezsiniz. Yani genelde HPL sistemleri 5000 PCI'nin üzerinde çalıştırılmaz. 5000 PCI'de ama 6000 PCI'ye kadar izin verir. Yani burada bir defa şuna bakmanız gerekiyor. Kolon üreticiniz o kolon için maksimum kaç basınçta çalışabilirsiniz gibi bir sınırlama koymuş. Öncelikle kolon üreticisinin spesifikasyonuna bakmanız gerekir. Mesela HPLC 6000 bara kadar size, pardon, 6000 PCI'ye kadar size şey verir. İmkan verir ama üretici demiştir ki siz bu kolonu 4000 PCI'nin üzerinde kullanamazsınız. Yoksa silika yapılarına zarar verirsiniz der ise o kolonu kullanamazsınız. İnşallah Baki Bey. Arkadaşlar link bir daha paylaşayım linki. Artı eksi neye göre karar verilir? Arkadaşlar burada da metot validasyonuna bakmanız gerekir. Genellikle metot validasyonunda kolon sıcaklıkları artı eksi 2 derece aralığında çalışılır. Oraları çok geçmemeniz gerekir. Ama mesela cihazlarda biz bunu çalışırken kalite kontrolde örneğin limit belirleyebiliriz. Deriz ki sen mesela özellikle mobil fazımız çok kıymetliyse artı eksi 5 dereceye geçince sistemi durdur gibi bir uyarı verebiliriz. Siz de kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok teşekkürler. Yine güzel bir katılım vardı bu akşam. Çok az duyurduk eğitimi. Aslında biraz daha fazla katılım olur diye bekliyordum ben. Ama yine güzel, çok güzel. 270-300 kişi oldu eğitimde. Çok teşekkür ederim katılımınız için. Linki tekrar paylaşayım. LinkedIn'den katılan arkadaşlar linki YouTube'dan şu an görebilirler. HPLC eğitimimizin linkini de paylaşayım. Katılmak isteyen arkadaşlar var ise 14 saatlik HPLC eğitimimiz Eylül ayı için açık. Ona da katılabilirler. Linki az önce paylaştım. Bir daha paylaşayım. Eğitimdeyim kızım şu an. Evet arkadaşlar, iyi akşamlar dilerim. Yap ablaları. Şu an eğitimdeyim ama. Seni görüyorlar. Şu an ablalar seni görüyorlar. Hadi iyi akşamlar yap. Görüşürüz. Bay bay yap ablalara. İyi akşamlar arkadaşlar. Teşekkürler. Eğitimi burada sonlandırıyoruz kızımla beraber. Hadi bay bay yap ablalara, abilere. Herkes seni izliyor şu an. Hadi iyi akşamlar.